Kaptan. Hazır mısın? Hazırım. Pusulan yanında mı? Yanımda. Haritan açık mı? Açık. O zaman... Ama böyle olmadı ki ya. Niye? Çünkü tren oldu bu. Yavrum sen hatırlamazsın. Eskiden vapurlar böyleydi, buharlı. Eskiden böyle değildi anasının kuzusu. Çak o zaman. Gel bakalım buraya. Seni kaptan köşküne çıkarayım. Hop! Kaptan köşküne. Gel bakalım. Geçmiş olsun Fırat Bey. Sunu Hoca hastaneden çıkış işlemlerinizi yaptı. Giderken bankaya uğrayıp bir imza atmanız yeterli olacaktır. Tamam, teşekkürler. Bu size ait bu arada galiba. Evet. Derviş Bey için reddedilmek gibi bir seçenek yoktur. İyi günler. İyi günler. Arda. Oo, günaydın şampiyon. Ayaklanmışsın. Çok şükür. Güzel şeyler de olmuş. Güzel şeyler beklemezmiş kardeşim, öyle değil mi? Sürpriz de olmuş. Değil mi şampiyon? Sen neredeydin dün geceden beri? Benim birkaç işim vardı, onları çözdüm de. Bir de önemli bir haberim var. Konuşuruz. Tamam, hadi bakalım o zaman. Dur bakalım babaya yardım edelim. Gel. Hop. Hadi. Tut bakalım. Hadi bakalım. Sadi var ya, balyoz vurmuş, balyoz. Bir koymuş, tek seferde 300 gibi adamı indirmiş. Oğlum ondan sonra 2 kişiyi çıkarmışlar karşısında. İkisini de paket etmiş lan. Adam mancınık gibi mancınık. Sahibi yollamış, devirmiş adamı. Sıkıntı, büyük sıkıntı. Ne yapıyorsunuz lan? Gevşekler. Lan 2 dakika boş bırakmaya gelmiyor be. Hemen koy, hemen koy. Yaman Hoca geldi mi lan? Gelmedi hala. Nerede bu adam ya? Yaman Hoca nerede lan? Ne bilelim abi, çip takmadık ki adama. Bir çift takarım şimdi görürsün ha. Dombik. 2 kilo yağ ver de yakalım. Tamam hocam, tamam. Kado, bir baksana Yaman Hoca seni istiyor. Benden niye aramıyor bu ya? Ne bileyim abi, kendin sor işte, al. Alo. Hocam buyur. Kado, geceden beri telefonun niye kapalı? Telefonum kapalı mı ya? Ya hocam, ya şarjı bitmiş. 2'de 1 şarjı bitiyor. Alamadım ki yenisini. Çip tak abi. Vallahi pilin ömrü uzuyor. Bana bak, 2. devre kadar salona hiç kimseyi almayacaksın. Niye ki? Soru sormak yok. İyi, tamam hocam. Merak etme. Geçmiş olsun Kafkas. Sağ ol Selvi. Güneş Kaptan, hoş geldin evine. Hoş buldum. Nurgözlüm, senin ne işin var ya burada? Baban yok mu? Nesli çağırdı. Mücella burada. Mücella mı? Abi bir şey oldu, bir şey oldu da. Ya önemli bir şey değil. Burada o yüzden. Ne oldu oğlum, iyisiniz değil mi? İyiyiz. Sen kafana takma ya, önemli bir şey değil. Bir otursak mı biz de? Tamam. Hadi. Hadi bakalım. Abi güzel var, sen de Mücella'ya bak. Tabii bak. Akşam burada mı kalacak? Güneş nasıl izni aldınız? Ya fısıldamana gerek yok, artık bizle kalacak. Davadan kurtulduk. Gerçekten mi? Ay çok sevindim ya. Sen neden haber vermiyorsun bana Zafer? Ayrıca ben seni arıyorum, neden açmıyorsun telefonunu? Sabahtan beri neredesin? Tek nefes 3 soru. Rekor gelişmeye başladı yani. Ben 5'e kadar gideceğini düşünüyorum. Tamam işte bir dahakine 5'e çıkacak. Yani.
yapıyorsunuz? Bırakın. Bırakın. Yalvarırım bırakın. Ne olur bırakın benim çocuklarım. Bırak. Bırakın. Aç. Serhat. Mücella. Bak. Hiç boşuna kendini yorma. Bu defa ben konuşacağım, sen beni dinleyeceksin, tamam mı? Serhat bak bir kere ben... Mücella bak yemin ediyorum kalkar giderim şuradan. Tamam dinliyorum seni. Sustum. Bana yaptıkların için ağzımı açıp tek kelime etmeyeceğim Mücella. Seni Allah'a havale ettim. Ama sen pılını pırtını toplayıp çocuklarını yüzüstü bırakıp evi nasıl terk edersin ya? He? Hadi onu da bir kenara koyduk. Sen benim abimi çocuğuna bakamıyor diye nasıl gidip şikayet edersin? Nasıl gidip dilekçe verir? Onları birbirinden ayırmaya çalışırsın Mücella. Serhat vallahi... Mücella! Bak yıllarca sabrettim. Karımdır dedim. Doğru yolu bulacak, düzelecek, toparlanacak dedim ama... son yaptıklarını yapmayacaktım Mücella. Serhat bak hakkımı yiyorsun. Ben ne yaptıysam Fırat abi için yaptım. Şu halime bak. Size yetiştirebilmek için bu haberi ne hale düştüm Serhat. Görmüyor musun hiç? Ya hala mı ya? Sen abim için hiçbir şey yapmadın ya. Sen ne yaptıysan kendin için yaptın. Kendi hırsların için yaptın. Kendi hırsın için bak ne hale geldin, abimi de ne hale getirdin. Ha o haberi getirdin diye her şeyin üstü örtülecek, seni affedeceğim zannediyorsan... çok yanılırsın Mücella. Bunların hepsini tek tek konuşacağız seninle. Şimdi biraz toparlan, iyileş. Peki çocuklar nasıl değil mi? Ha sen hatırlıyor musun çocuklarını? Ay ne güzel ya. Maşallah nazar değmesin. Çocuklar iyiler. Sabire yengeye bırakmıştım, hala oradalar. Ama hiç kusura bakma. Bu halde çocukları getiremem senin yanına. Serhat ne diyorsun ya? Çocukları zaten yüzüstü bırakıp gittim, psikolojileri bozuldu. Bir de şimdi bu halde karşına çıkarıp iyice kahredemem çocukları. Toparlan biraz, ondan sonra hasret giderirsin çocuklarınla. Sen benim babamın bana hazırladığı sürprizi gördün mü? Hayır görmedim. Nasıl görmedin? Hadi o zaman kalk. Gel göstereyim. Neslihan abla sen de gel. Gel. Hadi bakalım. Hadi. Koş. Anlat bakalım. Ne konuşacaksın benimle? Konuşulacak gibi değil ki Kafkas. Görmen lazım. Gelsene. Şöyle bir otursana sen. Allah'ım yarattığın şu gizeme bak ya. Ne oğlum bu hal tavırlar? Vallahi merak ettim ha. Ne oluyor? Anlatılacak gibi değil ki. Görmen lazım. Ne bu? Videoyu sadece Akif. olmak için değil, Necdet Süpün antrenörü. yaşadığım vicdan yükünü de azaltmak için çekiyorum. Sırrını açık etmeyeyim diye Tansel bana çok para verdi. Ama artık korkuyorum. Ve bu sır benim de sonumu hazırlayacak diye endişeleniyorum. Necdet Supi'nin öldüğü gün ringe çıkmadan önce Tansel'le yaptığı konuşmaya şahit oldum. İstemeden. Necdet o maça hiç çıkmak istemedi. Hazır değildi, yorgundu. Üstelik bazı sağlık problemleri de başlamıştı şampiyonum. Kalbinde ritim bozukluğu da vardı. Tansel bu sağlık raporunu gizledi. Necdet maçtan çekilmek istedi ama Tansel buna izin vermedi. Sözleşmeyi öne sürerek onu maça zorla çıkardı. Vay. Ne o? Erkencisin bugün. Yorgunum biraz dinleneceğim. Sen.
Suna özel. Yorgun. Niye? Olamaz mı? Yani ne bileyim, ben senin 3 gün aralıksız uykusuz hastalarınla ilgilendiğini biliyorum. Hala? Bir şeye mi canın sıkkın senin? O adamla ilgili. Yok. Fırat'la bir ilgisi yok. Ben zaten Tansel'i kastetmiştim. O adamın yaptıklarını duydum. Yani Yaman Hoca'nın salonda olunca ister istemez duyuyorsun bir şey. Evet. Maalesef öyle işte. Boş ver. Konuşmayı bile değmez. Yoruldum artık Kerem. Bunca yıl içimde bir öfke biriktirmekten. Bu öfkeyle yaşamaktan yoruldum artık. Neden yaptık ki bunu? Neden unutmak varken, önümüze bakıp hayatı yaşamak varken öfkeyi seçtik ki? Sanırım bazen her şeyin üzerine sünger çekmemiz gerekiyor. Her şeyin üzerine sünger çekip yeniden başlamamız gerekiyor. Böyle çıkınca ödüm koptu yemin ediyorum ya. Dedim gidecek bu kesin Tansel'i falan indirecek. İyi misin? Suçsuz mu olmuşum ben yani? Zaten biliyorum kardeşim. O adam belki senin yumruğunla yığıldı ama onu öldüren şey kalbi. O kalple onu kim çıkarttıysa oraya katili de o. Şimdi böyle söyleyince geçip bitti mi Zafer? Hı? Ben aklandım mı? 7 yıl, tam 7 yıl bu suçluluk duygusuyla, bu vicdan yüküyle yaşayalı tam 7 sene olmuş. İliğime, kemiğime, canıma, kanıma, her yerime işlemiş bu. Böyle bir tane video izledim diye, bir tane adamın itiraflarını dinledim diye geçip gidecek mi, söküp atacak mıyım ben? Bak kolay mı bilmiyorum da bu olan şey bize bir hediye. Gerçekten bir hediye. Şimdi o 7 yıldır konuşanları bir görsün bakalım katil kimmiş. Ben o doktor hanımın suratını çok merak ediyorum doğrusu. Sakın ha. Sakın. Bak Zafer sakın. Suna bilmeyecek asla. Ne demek bilmeyecek? Söylemeyecek miyiz? Öğrenmeyecek, söylemeyeceğiz. Abisinin katilini bilmeyecek mi yani? Öğrenmeyecek. İnsanlar yeterince üzüldü. Anlamıyor musun? Suna'nın bilmesi demek, o Tansel şerefsizinin de bilmesi demek. Kızın daha fazla üzülmesini istemiyorum. Bak kimsenin daha fazla üzülmesini istemiyorum. Tamam? Fırat polise gitmeyecek miyiz yani biz? Gitmeyeceğiz Zafer. Gitmeyeceğiz. Polise de gitmeyeceğiz. Gitmemiz hiçbir şey değiştirmeyecek ki. Bir kere ortada delil yok. Adam bana takıp bir iftira atıyordu derler. Çıkarlar işin içinden. Bir şey çıkmaz bundan. Bak son kez söylüyorum. Suna bilmeyecek. Tamam mı? Ya kardeşim 7 yılda vicdan yapsın desin ya. Bunun hesabını sormayacak mıyız yani? Sormayacağız Zafer. Kendi ağzınla söyledin az önce. Ne dedin? Bu bir hediye. Evet bu bir hediye. Geçmişe sünger çekmem için, yepyeni bir başlangıç yapmam için bir hediye. Çok büyük bir fırsat. Ben Güneş'le şimdi yepyeni bir başlangıç yapacağım. Sadece ben ve oğlum. Geçmişe sünger çekeceğim. Efendim baba. Tamam. Tamam baba. Babam sizinle görüşmem lazım diyor. Acil. Hadi.
Hayırdır baba, ne oldu ya? Güneş'e bir şey olmadı değil mi? Yok yok, Güneş'e bir şey olmadı. Sizinle çok önemli bir şey konuşacağım. Fırat, son zamanlarda yabancı biri gelip seninle konuştu mu? Ne yabancısı baba, ne konuşması ya? Zafer, bir dakika. Konuştun mu, konuşmadın mı? Evet hocam, konuştu. Sana bir teklifle geldiler mi? Fırat, sana bir teklifle geldiler mi diyorum. Evet. Derviş Aladağlı. İşte bu. Derviş Aladağlı kim ya? Sana bahsedecektim kardeşim işte. Hastanede bir adam geldi bana. Bir iş teklifinden bahsetti. Sonra bu kartı bıraktı. Peki sen o adamla tanıştın mı, yani konuştun mu? Hayır, tanışmadım. Normal. Derviş Aladağlı'yla tanışmak, konuşmak kolay değil. Hiç kolay değil. А? Как се казваш ти? Как се казваш ти? Ти ко правиш тука, бе? Как се казваш? Как се казваш? Как се казваш? Мълчи сега! Как се казваш? Всичките сте пишоци. Разле от вас всичките турци. И повече от теб! Повече от теб! Aşçı bizim koğuştan. Arada bir çöpe somun bırakır. Dikkat et. Bazen kurdu çıkabilir. Ama yine de bir süre idare eder. Az kaldı. Geçecek. Az kaldı. Dördüncü hücredeki arkadaşlar iyi bir plan yaptılar. Yakında gideceğiz buradan Derviş. Bizimkiler vardılar vatan toprağına. Bizi beklerler çoktan. Yeni biri gelmiş Kırcaali'den. Edene'ye varmışlar. Bir de oğlum olmuş. Öyle derler. Sen ye ekmeğini.
tema Mishotsi. Ha? Popravite tuka. Bjagaj. Bjagaj. Dijan, stavaš. Vednaga. Idvaš s nas. Dijan, stavaj! Mišok? Ko mi kažeš be Mišok? Slušam te. Kazoj. Onun adı Diyan değil. Derviş. Derviş. Aladağlıların derviş derler. Derviş. Kaži mi kak se kazaš Jannis? Kaži mi kak se kaza majka i baştati? Kazaj! Kak se kazvaš majkaci? Kak se kazvaš? Kaži mi Mišok. Benim adım Yaman. Ne te čuvam? Yaman. Yaman. Сега ще ми кажеш. Как се каза майка и баща? Айде, айде, ставай, айде, айде. Айде, ставай. Anamın adı Esma. Esma. Babamın adı Yusuf. Чух те ли други мишвуци? Ben Türk'üm. Ти си турчин. Yaman. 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 Ако искаш, още веднъж мисли. Ямане! Още веднъж мисли. Как се казваш ти, Янис? Allah Allah kafayı yiyeceğim ya. Kim baba bu ya? Fırat, adamın teklifini kabul etmeyeceksin. Benden ikinci bir haber gelene kadar onun teklifi kabul edilmeyecek. Tamam hocam sen merak etme. Baba. Babacığım bu adam kim ya? Hiç tanımak istemeyeceğim biri Zafer. Ama zorunlu olarak tanıyacaksın. Merak etme. Aladağlı istediğini almadan asla vazgeçmez, yine gelecek. Bak tekrar ediyorum, benden ikinci bir haber gelene kadar ne olursa olsun asla onun teklifi kabul olmayacak. Asla onunla konuşulmayacak. Anlaşıldı mı? Şimdi salona gidin, gözünüzü dört açın. Salona tanımadığınız kim gelirse asla güvenmeyin. Unutmayın dediklerimi. Ya onlar baba ol zaten hep didişiyorlar. Sen neden aralarına girdin ki? Ya dayanamadım işte Selvi. Mesele zaten abimle ilgili değil ki, babamla ilgili. Çok mu ağır konuştun? Yani biraz. Biraz ne kadar biraz? Ya tutamadım işte kendimi, ağzıma ne geldiyse söyledim. Aman da aman. Yaman dedem. Paşam dönmüş mü? Dönmüş mü aslanım? Artık yurtta kalmayacakmışım. Burada kalacakmışım babamla.
Hoş geldin kızım. Hoş buldum. Benim yukarıda ufak bir işim var. Hadi siz bahçeye çıkın. Hava çok güzel. Baba. Dün gece söyledik. Şimdi sırası değil. Baba. Yaman dede niye gitti? Niye sevinmedi? Nesi var? Güneşciğim, büyüklerin bazen bizim asla tahmin edemediğimiz büyük büyük dertleri oluyor. Bu da öyle bir şeydir. Ben tahmin edeyim mi? Et bakalım. Bilmiyorum. Edemedi. Sen trenini yap, boş ver. Derviş'ten haber var mı? Hala sorguda. Onca zaman geçti. Niye salmazlar bunu hala? Bulgar'ı bilmez misin? Kim bilir nasıl işkence ediyorlar. Onu burada bırakamayız. Onu almadan gidemeyiz Halim. Delirdin mi Yaman sen? Nasıl olacak o iş? Nasıl haberdar olacak? Karısı, ailesi, vatan toprağında onu bekler. Almadan gidemeyiz. Sen dervişi bul, ekmeği ver. O anlayacaktır. Tamam, tamam. Janis, mach mir Sotan. Benim adım Yaman. Yaman.
Benim adım Yaman. Yaman. Kapat şunu. Kapat. Çık dışarı. Hadi ablacığım sen de. Hadi hadi hadi. Efendim Derviş Bey. Anlamadım. Anladım. Tamam. Kolay gelsin. Duman. Duman! Adamları hazırla, gidiyoruz. Nereye Tansel Bey? Salon ziyaretimiz var. Kolay gelsin gençler. Abi hoş geldin. Hoş bulduk. Herkes seni konuşuyor. Kim konuşuyor? Kafeste herkesi indirmişsin abi. Bir dahaki maç ne zaman abi? Biz de gelelim. Yok oğlum, maç falan bitti. Nasıl? Ringe de mi çıkmayacaksın? Çıkmayacağım oğlum, bitti, maç falan yok. Hadi altın kızlar hadi, işiniz yok mu oğlum sizin? Hadi. Kim abi bu ağla dağlı? Ben babamı ilk defa böyle görüyorum ya. Adamın gözünün feri gitmiş. Vallahi bilmiyorum kim. Yani benim derdim başka. Azıcık aşım, ağrısız başım. Kimsenin savaşına ortak olacak değilim ben. Bu iş teklifini falan da kabul etmeyeceğim. Benim için önemli olan güneş. Tamam Selvi adam Geliyorsa geliyor lan. Cürmü kadar yer yakar. Zafer sakin. Ben bir yüzümü yıkayacağım. Allah aşkına bir sakin. Kolay gelsin. Rahatsız etmiyorum umarım. Estağfurullah. Ne istiyorsun? İadeyi ziyaret diyelim. Ayrıca sana verilmiş bir sözüm vardı. Senin bende çok güzel bir iadem var Tansel Bey. Aldım notunu. Yalnız bir dahaki sefere biz oradayken buyur gel de misafirperverliğimizi gösterelim ha. Ama yani ben bilseydim beklemez miydim ya çayınızı içmek için? Bir dahaki sefere be. Ha? Ne iş? Bir dekor sorunları vardı da arkadaşların iş yerine. Ben bir gittim oraya böyle bir şey yaptım. Bence daha iyi oldu ama daha iyi oldu. Sorun yok. Ödeştik diyelim. Ayrıca buraya hırgür çıkarmaya gelmedim. Olanlardan dolayı sana bir özür borcum var. İş dünyasında olur böyle şeyler. Umarım alınganlık yapmazsın. Ha, bu arada emanetim bende, ileteyim. Bir anlaşmamız vardı. Sözünde durdun, maça çıktın. Param burada. Hak geçmesin. Kanlı parana ihtiyacım yok benim. Al yanında götür. Normal şartlarda buraya böyle gelip de özür dileyeceğimi zannetmiyorsun değil mi? Zannetmiyor da bu geri vitesini neye borçluyuz Tansel Bey? Tebrik ederim Kafkas. Aladağlı'nın dikkatini çekmişsin. Benim o kadar şampiyonum var, hiçbirisi bu seviyeye ulaşamadı. Bravo. Ver şunun parasını. Ben alayım yine kuş. Bu senin bileğinin hakkı. Yedirmem.
Ne bekliyoruz? Duman hareket etsene! Soracağım sana hesabını Zafer. Salonu başına yıkacağım lan seni. Buyur abi. Aladağlı. Derviş Aladağlı. Abime demeler. Yaman Günaltay yolladı dersin. Hadi işine. Ay. Ay, inebilecek miyim ben buradan? İnersin, inersin. Ha. Ay. Ha. Bir şeye ihtiyacınız olursa haber verin mutlaka. Allah razı olsun Nesli. Ya aklıma geldi, Fırat abime bir uğrasa mıydık? Hoşça kal deseydik, bozulmasın sonra bize ha? Burada mı? Burada. Ya sabır, ya sabır. Biner misin şu taksiye Mücella? Hadi. Neden? Kızgın mı ki hala bana? Hadi hayatım, biner misin şu taksiye? Hadi. Ay Nesli, görüyorsun değil mi muameleyi? Bak hastayım. Hep ben suçluyum değil mi? Ah öyleydim. Dur. Dur. Mücella sen düşünme bunları şimdi. Hadi bekletme çocuklarını daha fazla. Serhat bir saniye, Nesli'ye bir şey söyle. Canım. Fırat abime onu çok sevdiğimi söyle, tamam mı? Ne yaptıysa cahilliğinden yapmış de. Vallahi bak aynen böyle söyle. Başka bir şey değil. Cahilliğime versin, tamam? Tamam söylerim. Hadi sen çocuklarını bekletme artık. Ay canım benim. Oo, çok sağ ol. Vallahi her şey için çok teşekkür ederim Nesli. Allah razı olsun kuzum. Senden de. Ay, aile çok önemli tabii ya. Evet çok önemli tabii. Ay ay ay. Hadi sağ ol. Görüşürüz Serhat. Yavaş. Bir dakika Serhat, bineceğim. Ay. İyi akşamlar. İyi akşamlar Serhat. Aa, bahçıvanı çağırdım. Azarladın en sonunda. Arkaya diktiği bütün fideler hastalanmış. Ben size söyledim. O adamdan hayır gelmez dedim. Bir kere adamın ağaca, çiçeğe saygısı yok ki. Ama Kerem kim ki sözü dinlensin? Ay dinlemez olur muyuz? Dinledik tabii seni Kerem. Ama bahçıvan yok. Yok işte. Ara ki bulasın. Sen ne yapıyorsun Suna abla? Ne oldu, ne yapıyorum ki? Ben hemen öyle yenir mi hiç? Bak böyle diyorsun. Ama çocuk haklı, tadı böyle çıkar. Hayırdır kızım niye gülüyorsun? Gülüyordun da. Öyle komik bir şey geldi aklıma. Peki sen ne düşünüyorsun? Bir şey demedin. Neyle ilgili? Bahçıvan konusunda. Ha, ne bileyim, memnun değilseniz bir çözümünü buluruz. Ne? Ekmek uzatır mısın?
iyiler çok şükür. Bir de Fırat'ı göreyim dedi utanmadan. Bak var ya ben bu kadını akşam alsam sabah kapının önüne koyarım ama Serhat enteresan bir adam. Başının üstünde taşıyor. Değişik bir kimya. O da akıllandı bence artık. Kim? Serhat mı akıllandı? Evet. Kızım onun fabrika çıkışında akıl yok ki. Olmayan şeyi adamdan yıllardır boşu boşuna istiyoruz. Sen babamla konuşabildin mi? Ne Neç? Bir hışımla girdi eve, sonra da çıktı gitti, yüzüme bile bakmıyor ki. Yani normal. Ne normal? Yani hastanede o gün şey oldu ya, biraz fazla mı üstüne gittin gibi? Abi ben seni savundum ha, farkında mısın? Haklı olduğunu söylüyorum. Onda sıkıntı yok da yani insanların içinde biraz fazla mı üstüne gittin ya? Git başımdan Allah aşkına, zaten sinirim bozuk. İyi kalk hadi ara bir daha bir ara. Ben niye arıyorum? Sen ara. Kızım telefonun icadından beri adam telefonuma 3 kere cevap verdi. Birine numaramı bilmiyordu zaten. O zaman birlikte arayalım. Allah. Tut. Ver. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha Kapalı. sonra tekrar deneyin. The person you have called. Tamam canım, kaç yaşında adam. Allah Allah. Biz onun çocuklarıyız. Yani yapacak bir şey yok. Arkadaşlarıyla konuşuyordur, dertleşiyordur, bir şey yapıyordur. Acılara garip kendini buldun, sandığın aşkla hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara garip kendini buldun, sandığın aşkla hep bir tokat var.